Bienvenue à cette émission qui est présentée par moi, Adrien. Aujourd'hui, je vais vous parler des moments bizarres dans le bus, car oui, nous avons tous eu des moments bizarres dans le bus. Numéro 1. Dan bis, be, ena toultan sa enn dimoun ki pou tourn li konpletman la pou li trouv tou seki ena deor. Koumadir pou tourn to latet, li tro konplike. Pou bann zoli fi deor, sa. Je suppose être une de ces jolies filles, alors. Numéro 2, quand quelqu'un qui pue vient s'asseoir à côté de toi. Mais non, Adri, faut pas juger les gens pour leur odeur. Les mo donn twa enn rolo pou to anniverser, apre nou va get sa, ok? Numéro 3, kan to pe sonet ek sonet la pa bon. Parce que pour les Mauriciens, c'est très commun. E to pa kone si to bizin diboute pou signal sofer la, oubien to atann prosin bis stop pou desann. Tre, tre souvan mo gagn sa dilem la. E vi bann konpetans sosial ki mo ena, ba, mo desann lor prosin bis stop. A sak fwa. Sel problem, se ke prosin bis stop, zeneralman, se lagar e ki li a 1 kilomet de mo destinasion inisial. Sonet la pa bon, apiy sur mon ding dong bell. Arrête, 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 tu me fais peur. An fet, si to rant dan enn bis kot zot sistem sonet, se tir enn lakord, ba, sel zafer ki to ena pou fer, se desann pli vit posib. Numéro 4, kan kontroler pas akote twa ek li bliye pran to kas. Donk, to sey fer twa pli diskre posib. Okenn kontak viziel, kal twa vit, pa bouze, fer koumadir to lavi depann lor la. Garson. Ah! To lase large. Numéro 5, kan to dan enn bis ki ena mari boukou plas, me kikenn rantre e li vinn asiz zis akote twa. To santi twa flate parski dimoun la bizin trouv twa inpe zoli pou li vinn asiz akote twa. Me anmemtan, to ti prefer res tousel, konfortab. To anvi mo pez sonet pou twa? Ding dong bell la sa. Numéro 6, sa bann figir ki met zot lamizik for kan zot dan bis la. To sipoze ki bann la bann dimoun mari mesan, zot pe met lamizik for dan bis ziska seki to remarke ki sante la, anfet, se Impossible de James Arthur. Impossible, impossible. Apel sa bann semi-royos. Zot pe sey vinn royos, me zot inn bloke lor staz Ghana. Numéro 7, kan kikenn to kone rant dan bis, me to pa vreman anvi dir li bonzour, donk sel zafer to fer, se tir to portab e koumans zwe lor la pou dimoun la pa koz ar twa. Ah, la to pe zwe to portab la, to anvi mo tir enn lot zafer ki to kapav zwe? E le numéro 8, kan kontroler pe pran kas ek kikenn ki lor siez akote twa la, ek li pous so deryer dan to figir. Oui, madame, kot pou ale, madam? Ale, madam, pran, madam, pran, madam. Voilà, c'est tout pour cette semaine. Zot kone ki zot bizin fer, zot inn kontan video la, et je n'ai pas grand chose à ajouter. Enfin, si, j'ai une question pour vous. Quelle est la chanson préférée des maçons? Rocksand. Vos commentaires dans le comment box anba la ou sur Facebook et vos messages dans les commentaires anba la ou sur Facebook. Laissez-moi des suggestions pour les prochaines vidéos et on se parlera après. Ce sera tout pour cette semaine. Je suis Adrien Kousnapa et vous êtes Ma Clique. Ciao! Impossible, impossible, impossible.